Kw'igenekerezo rya 25 ukwezi kwa kane mu mwaka wa 2015 umugambwe CNDD-FDD waremeje Perezida Petero Nkurunziza kuba umukandida wayo mu matora y'umukuru w'igihugu biciye kubiri n'amasezerano y'Arusha n'ibwirizwa ry'igihugu. Haratanguye mu Burundi imyiyerekano ihamagajwe n'amashirahamwe adaharanira inyungu za politike yo kwiyamiriza ico kiringo ca gatatu c'umukuru w'igihugu. Mu ntumbero yo guhagarika burundu iyo myiyerekano, leta y'u Burundi yakoresheje uburyo bukomeye, hamwe dusanga igipolisi gikoresha inkoho, kigafunga abantu, kigahohotera abantu, kikabanyuruza, mbere harimwo no kwica abari muri yo. Crise ya 2015 narayibonye, ndumva buno nyene yuko turi mu gihe kidasanzwe c'ubuzima bw'igihugu. Narumva yuko turi ahantu dushobora kugwa mu manga canke dushobora kubandanya dutera imbere mu gushikira, mu gukomeza demokrasi, gukomeza ubutungane, ni n'ubuzima bubereye ku Barundi bose. Jewe sinenzi ko nzopfa ngiye mw'ibarabara, ariko nza mbona komeza amahoro arapfuye. Nza mbona uko iminsi igenda niko twumva abo bariko bararasa, twumva bariko barapfa, twumva bagiye mu bitaro, nkabona bagiye mu bitaro ntibafise ingene bivuza, ntibafise uriko arabakurikirana, nkabona hariho abariko barafungwa, bitangura kundugamwo nanje nkavuga nti ivyo bintu naho jewe ntavuga ngo nari ngiye kugwana na Nkurunziza ngo ndamwiyamireze mw'ibarabara, sinshobora kuguma ntekereje ngo nanje nje mu bandi ndorera ingene hariho abajene bo mu gisagara bariko bararaswa, ariko kubera bariko barasaba ijambo, kandi bariko basaba ijambo mu mahoro, ntangere batariko baragwana nk'ubigwanisho. Nari maze imisi na jewe ku bwanje yatangwa kugenda mu makartie atandukanye, ndi kumwe n'abagenzi twakunda kuganira no kwiyumvira ku vy'igihugu hamwe, kuko twumva ko ari vyacu kandi bitwerekeye. Iyo engagement yo kuja mwiyerekano nibaza ko ku bwanje no ku Barundi benshi ntivyari ibintu bivuye mu bigumbagumba gusa, vyari ibintu umuntu aba yariyumviriye, yarabonye, yarifuje kuzogira ico abivuzeko. Nico gituma rero naciye ntera kamo abandi, kandi ntera kamo abakenyezi n'abakobwa, kuko imyiyerekano yose twabona yari kwiraba nta jwi ry'abakobwa n'abakenyezi ryaseruka vy'ukuri, aba muri societe civile, aba mu banyepolitike, aba muri leta, hose nta jwi bumva rivugira kandi riserura iciyumviro cari gisangiye n'abagore benshi. Rero kigiye turungikira iyo suggestion yo kugira ama manifestation y'abagore, twashiye twuba tuti niko karyo ko kwerekana ko abagore nabo dushoboye kandi dufise ijambo, dufise ico tugomba gushikiriza, kandi twagomba kubikora nk'abiyamiza n'itotezwa ryaba ku banyagihugu b'abagabo n'abasore, kuko benshi baricwa, benshi barakubagurwa, benshi barabwirirwa nabi, kandi bakabura uko bavyifatamo. Hari hageze ko abagore rero duhaguruka. Vyari bigoye kubera yuko yari mu gihe icambere na mbere kugira ngo wideplace, kugira ngo duhure vyaratugora, ntiwamenya amabarabara yuguruye, ntiwamenya yuko hariho abaza guhagarika, ntiwamenya ko hariho abariko baragukurikira, ntiwamenye ko iyo telefone twavugiye ko atabariko baratwumviriza. Vyaba bigoye, ariko twarashoboye kugira inama ya mbere, turagira inama ya kabiri, tugahura kugira ngo dushobore kwandika ku vyapa, tugahura kugira ngo dupange ingene bizogenda. Kumwe rero twabitegura, twavuga duti ibe manifestation y'abakenyezi iteguwe mu kivyeyi, ni ukuvuga ko hari ibintu duteze kwiyumvira imbere, mbega nitwaba turi kumwe tuzokwikingira gute kugira ngo ntihagire umugabo atwinjiramwo, tuzobigenza gute kugira tumenye uvugana n'amamedia, tuzobigenza gute. Ivyo bintu vyose yari ibintu twahura
tukavugana mu manama kugira ngo by'ukuri bize kugenda neza. Novuga ko twabipanze n'uburyo buke cane ku telefone yacu dukoresheje ubwenge bwacu, ubwenge bw'abagore n'abakenyezi bazi ko ari twe dusanzwe tunganya ibintu byose by'ubuzima busanzwe. Urumva twarabikoranye ubwenge n'ubwitonzi, hama turabishikiriza abandi buke tuvugana, umwe wese abwira uyundi. Twarakoresheje amarezo yacu. Imboneza zihurikiye mu mashirahamwe atandukanye twarahura tugategura iyo myiyerekano neza. Vyari nkenerwa ko dutora izina rituranga ririmo n'intumbero zari zatumye duhaguruka. Havutse umuhari twari twise uw'abakenyezi n'abigeme baharanira iyubahiririzwa ry'amasezerano ya Arusha n'ibwirizwa shingiro ry'u Burundi. Wavutse utunganya gutyo imyiyerekano hanini mu gisagara ca Bujumbura. Le 10 mai niba ntihenze manifestation niho rero uko vyaza biraba niko nanje vyandugamo cane, nkumva yuko abakenyezi n'ivyo nawe nyene bari babinyotewe, si jewe gusa. Turavuga duti reka tuje hamwe tugende kuvuga duti rekura abana bacu, reka kubarasa, reka. Ndibuka bafise udutambara twera bariko barereka abapolisi bari bafoye inkoho n'ibindi bigwanisho, babereka bati twebwe nta kindi turondera amahoro, turondera umutekano mu gihugu cacu. Ahandi naho nkabumva bariko baravyina bavuga bati rekura abana bacu, rekura abana bacu. Vyavuga iki? Vyasigura yuko hariho abana bafashwe n'abapolisi barabapfunga, abandi barabica, abandi barabangaza. Abamama bagiye muri iryo barabara bagiye batakamba bavuga bati twebwe turabavyeyi, twebwe twifuza yuko abana bacu boronka amahoro, bobaho mu mutekano. Bibiri vyiza nabonye ni ugufatana mu nda kw'abakenyezi bagiye mw'ibarabara bakanka akarenganyo, bakanka agashinyirizo, bakanka ubunyangwa gateka kazina muntu. Ugufatana mu nda gushingiye ku butandukane barimwo, cane cane abakenyezi bava mu migambwe, abakenyezi bava mu mashirahamwe, abahudukazi, abatutsikazi, abakenyezi bize, abatize, abakenyezi baba mu Kinama, baba mu Kamenge, baba mu Mutakura, mu Cibitoki. Ugasanga bariko barafatana n'abakenyezi b'ikiriro, ukaja wumva abakenyezi bo mw'Ijenda, abakenyezi bahehe. Ubwo budasa mugabo bakumvikana ku kintu kimwe bati abagabo bacu, abana bacu bariko baricwa bahoga ibiniri, natwe nimuze tuje kuvyiyamiriza. Ico kintu carantangaje kuko kuva naruka, kuva nkura, kuva mvuka n'iryambere nari mbonye abakenyezi baja mw'ibarabara bafatana mu nda bangana kuri hano bakavuga bati turavyanse. Qu'ils vont nous intimider. Moi, je veux leur dire que ce sont nos frères. Ce sont nos maris, nous sommes les femmes du Burundi. Nous demandons la paix, ça les concerne également. Abapfasoni baja mw'ibarabara bavuga bati turiyamirije ubwo bwicanyi, turiyamirije ico kiringo ca gatatu, turiyamirije uyo mu president agomba kuduhonyora ko kutugira banja, turiyamirije ubwo bwicanyi muri ko mudutwara abana mubapfunga canke mubica. Vyafashije guha inguvu iyo myerekano, kuyigira imyerekano ya bose. Nuko burya kugira abapfasoni bahaguruke bikwereka yuko abantu barengewe, naho abagabo baba basanzwe bariko barashwana. Abapfasoni baza bazanye izindi nguvu berekana yuko ari ibintu vyerekeye imiryango, ntibicerekeye uburyarya canke gushaka ibiti canke gushaka ubutegetsi. Biba vyerekeye umuryango, vyerekeye n'igihugu mbese. Jewe novuga ego narateye ako kamo, ariko iciyumviro naseruye
nakivugiye hejuru cari gisanzwe kiri mu mitima y'abakenyezi benshi y'abarundikazi benshi cane. Umva sinokwitira nti nagize iciyumviro uwundi ata wundi yari bwiyumvire, gusa nahaye kumbure uburyo abarundikazi benshi cane bo gushobora gushikiriza iciyumviro cabo. Nico ciyumviro twari tugisangiye turi benshi kandi uca ubibona mu kungene bitavye ari benshi kandi bitanga kudasanzwe. Harimo ukwibohora kudasanzwe kandi kwatumye n'abandi twaciye tunabohora abandi aho bari bumva umenga naje ndabishoboye, ico kintu bariya bagiye nanje ndabishoboye, nanje ndashobora gukora iki, ndashobora guhaguruka hondi, ndashobora kugira ico ntereye kandi kigateza igihugu imbere. Twaratumye ko rero abarundi kandi baritavye abatari bake, bari benshi baje bava mu bisagara vya Montreal, Quebec, Toronto, Winnipeg, Alberta. Twarakwije abarundi 2,000. Ego nuko rero ivyonye tubonye yuko bibaye success, nuko rero twaciye tuvuga ngo reka dukore ishirahamwe ihuza abarundi bose. Ishirahamwe rero rya Alliance des Burundais du Canada kiravuka. Iryo shirahamwe rero ryaduhaye uburenganzira bwo kwegera abategetsi bo muri Canada n'abadepute, kugira tubabwire twunganire ku mabere karakorerwa i Burundi, ku kibazo c'agateka kazina muntu, ku kibazo ca gouvernance, ku bibazo vya gouvernance. Ego bien sûr urumva bino bintu twabikoranye turi juste abarundi bo muri Canada, twarakoranye n'abandi bo muri société civile, ahandi mashirahamwe yo muri société civile, abavuga amakuru, kugire dushobore kuba ijwi ryabo mu makungu. Nibuka itariki ya 13 z'ukwa gatanu ko abakenyezi bagerageje uko bashoboye kose barashika mu gisagara ca Bujumbura aho abandi batari bageze. Abakenyezi bo barahageze, jewe nari mu gisagara ca Bujumbura ya tariki sinzoyibagira, ndabibonera amaso mu yandi babirukana bagerageza kwiyegeranya, ariko bakabirukana bagasaba bakagaruka gushika baragera mu gisagara hagati, kuko bari bafise intumbero imwe, bari bashaka bafise ico bashaka kugira ko mpaka baragera mu gisagara ca Bujumbura. Rero ico carangumye mu mutwe. Nous sommes venus pacifiquement pour exprimer notre refus de ce troisième mandat qui déchire notre pays, il déchire notre nation, il tue nos enfants. Nous sommes venus pour dire non et regardez ce qui se passe. Naho itatworohera umushikiranganji ajeje kumenyesha amakuru adutuma ko agasakisaki, amanama y'agasekisaki, abari barongeye amaradiyo avuga ati ivyo bintu nimubigezaho, nimureke kubivuga kuko bituma n'abandi batari mu ibarabara baja mu ibarabara. Ico nasanze yuko abarundikazi babitse inguvu zitagira uko zingana, babitse nasanze bari barafunditse ibintu byinshi mu mitima yabo byashoboye guseruka muri iyo manifestation. Tariki 13 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2015 baradukubise bakazana ibikamyo byo kudutera amazi, bakazana amagaze lakimogene, bakadutera ibintu bikaduturikirako. Harabaho umwanya twumva yuko turapfuye, noneho ubuye bagira batwice, ubwoba bwaratwishe, ariko uko bakomeza inguvu niko natwe numva umengo turiko turaronka inguvu. Ndibuka ko ico gihe naravugana n'abageze ku Musaga nkumva aho bageze, nkavugana n'abageze mu Nyakabiga nkumva aho bageze, nkavugana n'abavuye mu Ngagara ku Buterere nkumva umengo bariko baraza. Uko umwanya wagenda je narabisaha.
ishavu bari bafise umubabaro bari bafise ariko bagashobora kwihangana bagashobora kuvugisha abo bapolisi bakabaraba mu maso bakababwira ati erega ni wowe turiko turagwanira ni wewe n'umugore wawe n'abana bawe umva bakagira ico bavuga combinaison y'inkomezi n'ishavu no kwihangana. Twagiye twumva mu maradiyo bavuga yuko habaye kudeta urumva inyuma y'iminota nk'itanu 10 abamanifesta bose aho bari hose bari badushwaye n'uwo bashitse kuri place de l'indépendance habaye akamwe kadasanzwe mu gihugu cose abantu baranezerwa kuko bari batunguye bababaye. Kuri jewe numvise umengo nimbuga itabancumisemwo gushika ubu ndavyibutse ndumva yuko igikomere kiracuguye ya constitution ya accord d'Arusha twariko turavuga mwibarabara yuko dukeneye ko bayirespecta ngiyo irabaye violée à devant nos yeux imbere twese tubona kandi abo turi kumwe bose bararyohewe. Ni umunsi le 13 mai 2015 ni umunsi kuri jewe ukuryoherwa birengeye kuko twararyohewe naho bariko baradukubita naho bariko baragira iki twabona yuko turabakenyezi bariko baragwana bariko bagwanira amahoro ariko ni umunsi ubabaje kuri jewe umunsi wa trahison kuri jewe. ko kudeta y'ukuri yari ryo konyangwa yishikirizwa shingiro n'amasezerano y'Arusha niho iyo kudeta by'ukuri yahabereye. Abo bandi nibaza ko bagerageje nk'abandi abasoda bagerageje nk'abandi kugerageza guhagarika ubwo bwicanyi ariko byagenze nk'uko bari babiteguye abantu babandanya bahunga turahunga nta kundi ariko tuguma twiteze ko ubuntu n'ubutwari buri mu barundi bose baba abasoda baba abasivile baba ariko buzokiza Uburundi. Twaragize ikoraniro twagiriye mu ngoro y'amategeko i Buruseli turatuma ko abandi bagore bava mu yindi mihingo bafise ubumenyi bwinshi aho muri ico gihe twari tuzi yuko tugishobora kugondoza Nkurunziza ngo ahebe ntiyitoze kuri iyo manda ya gatatu mugabo nta kundi nyene ko byagenze mwarabibonye yarahavuye aritoza arahava arashinga inama nshingana nkenguza amateka byose biraba nk'uko umenga n'ibisanzwe ku nguvu yarahashitse ariko ntitwahagaritse naho yashitse ku nguvu twabandanije dukora akamo ko kwiyamiriza ubwicanyi no guhoza ababuze ababo ngo rivuga umwe rigahenuka kandi ngo n'ubutosora ifuku yamiza agati mu jisho nico gituma n'ubu tugarutse kuryo tudahengeshanya kwibutsa iryo naryo sirindi nirijanye n'ubwicanyi buguma buhekura Uburundi uko bukeye uko bwije mu gihe leta y'Igitega n'abavugizi bayo bo baguma batera biyitabira ako kamo tugatera abarundi bose buri wa gatanu w'indwi kugira ngo kuva ibyabaye mu 2015 ubwicanyi ubutotezi abantu bahunze bakaba bari mu makambi abari mu mabohero tugerageze twumvisha abarundi cyane cyane abatwara Burundi no munsi ko bohindura ingendo ntibabandanye bica ntibabandanye batoteza ntibabandanye bakorera ivyamfura mbi abavyeyi babo n'abashiki babo n'abagore babo. Ako kamo rero ni sakuno musi sakejo hahise na kejo hahise na kuno musi ni nakwa muri kazoza kuko uzoza aje ku butegetsi wese akaba atagendera mu nzira itunganiriza abarundi tuzomutera ako kamo kugira tumwereke yuko ivyo ariko arakora atari byo kandi tumukeburire no kugaruka mu nzira nziza.
kugira mu buhungiro nagumye nshaka ndondera abo bagore kuko nashaka abantu tuja hamwe tugahanana ivyiyumviro numva binezera cane kuba ndose aho abo tuganira ivyerekeye igihugu cacu c'Uburundi. Hama maze kwinjira muri uwo muhira w'abakenyezi n'ababigeme byarafashije cane kuko ubundi wasanga umaze kugera aho ubaye kaguma mu rugo nta kazi ufise ujako nta mirimo itandukanye yo gukora ukirirwa mu rugo, ariko maze kuja muri uwo muhari byarafashije cane kuko nava mu rugo nkagenda tukaja hamwe n'abandi tukaganira tugahana ivyumviro tukavugana kugira ngo tugire intumbero imwe, kugira ngo aho tuzotangira twese tuzobe dufise intumbero imwe nayo si yindi ni ukubona igihugu cacu c'Uburundi twidegevya kiri mu mahoro n'umutekano. Imyiyerekano y'abagore n'abigeme jewe yaranyigishije byinshi cyane. Ubwa mbere byanyigishije kuri jewe ko regard yanje itari itumbereye neza ku vyerekeye statut y'abagore n'abigeme. Dukunze kwibaza no kuvuga ko abagabo bakumira abagore, ubwo hariho n'igihe natwe twikumira mu vyiyumviro. Nasanze nasanzwe nzi ko abagore ari intwari, ko abagore ari abantu b'inkomezi nyinshi cyane. Hari ibyo ubona mu rugo wakuriyemo, hari ibyo ubona ku kazi canke mu barezi bakwigishije bikwereka ko abagore ari abantu b'intwari, ariko hari amahoro menshi abantu ataba barindiyemo. Igihe rero bidahari usanga na wewe ugira amatansi make cyane no mu biwanyu no mu bo muturanye no mu bagenzi. Abagore n'abakobwa mwe tuba tubiteze ko bashobora kwiyumvira gukora ivy'ubuhizi mu bibazo bijanye na politiki, mu bibazo bijanye n'iterambere ry'igihugu, mu bibazo bijanye n'umutekano w'igihugu. Jewe rero byambaye nk'icigisho kinini cyane kuko nisanze jewe nyene nikumira kandi nkumira abo tugenda n'abagore n'abakobwa. Kaca nibuka n'ingene nahora ngira ibiganiro mu bagenzi tukagira utugroupe twa réflexion twiyumvira ku by'igihugu spontanément. Abantu ba mbere niyumvira kuganira ibibazo nk'ivyo barabagenzi baje abahungu. Abakobwa umengo hariho kubona bari baradushizemo yo kuba mu ma conversation ashobora kuba meza, ashobora kuba ari n'ubwenge, uko umengo yambarimo ibintu byo kunezerwa no kuba mu biryoshe bitavuna cyane bitari kuko umengo siyo batwiteze. Donc regard yanje irahindutse. Na Josine Kazi. Ndabahaye mwiriwe banywanyi ba Radio Inzamba, kaze mu makuru yo kuri uno wa kabiri Kigarama umwaka wa 2019, nayo akabagizwe na zino ngingo nkuru zikurikira. Abanywanyi bamwe bo ku musozi Burima ya mbere nabandanije gusemerera mw'iradiyo kuko ndi mu nzego nyobozi za Radio Isanganiro kandi ndi mu bashinze Radio Isanganiro kuva tugishika mu buhungiro. Tubandanya umugambi wo kumenyekanisha ibiko biraba mu Burundi, byaba bibi byaba vyiza, tugatosora ibitagenda neza, tugaha ijambo abantu batandukanye kugira ngo bubake igihugu. Ikindi naco novuga aho ngeze no munsi uretse ko kumenyesha amakuru no guha ijambo abantu, narahejeje ndavuga nti bajya abakenyezi narabonyemo ingufu zidasanzwe. Ngeze mu buhungiro navuze nti reka ndabarondere kugira nifatikanye nabo nje mu bandi bakenyezi kuko mfise nanje ico noterera kugira ngo tuje hamwe tugire umugozi w'intamenwa hama duheze tubandanye dusemerera nk'abakenyezi twerekana ibitagenda neza mu Burundi kugira ngo dushike ku nzira y'amahoro arama. Las de la terreur de l'inconnu, incertaine de leur destin, elles ruminent un refrain. Un murmure qui s'ébauche, prend forme et se dessine. Le vent l'accueillit. Narafashe uyu mwanya w'ubuhungiro kugira ngo nige abandi baciye muri ibi turimo, gusa twe twenyene byaraciyemo ibihugu byinshi
ukungene babigenjeje, ukungene babivuyemo, ukungene babigwanyije. Hama rero bandanya ndabikora mu buryo bwanje cane cane ubwanditsi, kandi rero n'ubundi buryo butandukanye. Nibaza ko imyaka iri imbere ari imyaka ihambaye, kuko turi mu gihe abantu bashobora kumva umenga vyaraheze ntaco bokora, reka jewe ndaba ubuzima bwanje mbandanye, ivy'i Burundi ntavyo noshobora. Ariko uko nyene niko igihugu kizobandanya kigwa mu nsanganya. Rero ahanje numva iryo shaka twari dufise, abarundikazi bari bafise, kandi nzi ko n'ubu bagifise, numva jewe ico noshobora gukora ari kubandanya ngira uko nshoboye hamwe n'abandi kugira ngo rigaruke, rivyuke, kandi tugire ivyiyumviro bizima kungene twifuza ko igihugu cacu kimera. Haraciye imyaka 5 abapfasoni, abigeme bahagurutse bakanka intwaro y'igitugu. Bamwe rero barasanzaye. Uno munsi haciye iyo myaka 5 liko ndibuka hariho abapfuye. Imana ibatwakirire, ibafashe. Hariho abangaye bakagenda mu bihugu bari mu buhungiro, mpere kuba ari Mahama bari mu buhungiro, mpora mbona ingene bagumye bafatanye mu nda. Hariho abari na Kivara, hariho abari Tanzania, abari muri Kongo, hariho n'abagiye i Buraya. Nagira ngo uno munsi najewe mu buhungiro ndababwira ijambo. Kumbure barashobora kwiyumvira ati ubwo ntitwaruhiye ubusa. Oya, ntitwaruhiye ubusa. Intsinzi niyo. Abapfasoni nibo bakijije ibihugu vyabo. Twibuke rero ko ubutumwa twaronse bwo kuba umwigeme, umupfasoni, n'ubutumwa buhambaye. Mwibuke Esther yagwaniye igihugu ciwe Israel. Mwibuke Rosa Parks yagwaniye igihugu ciwe, akagwanira bene wabo babirabure. Twibuke b'abapfasoni bo muri Sudani. Natwe rero batubere akarorero. Tugume dufatanye mu nda, nitwafatana mu nda tugakundana, igihugu n'ukuri cy'u Burundi tuzogikiza. Tureme rero ditwihebure. Uburundi ni jewe. Uburundi bundemwo, mba mu Burundi, mba mu mahanga, aho ndi hose ndi umurundikazi. Uko nshobora kose nzobuserukira, nzovuga ko ndi umurundikazi. Ivyiza vyose nzokora nzovyereka abarundi, kugira ngo abarundi turyoherwe turi kumwe. Aho ndi ndaja hamwe n'abarundi, abana banje nkabigisha ikirundi, naho bariko bavukira n'abandi bariko bakurira mu buhungiro kure cane gose i Burundi, naho jewe nyene ntashobora kwegera no Burundi. Nkandanya kandi sindumuja. Kurya twabitanguye n'ubu ndacari sindumuja kandi sinkamubi. Nukuvuga iki? Kuri jewe wumvuga nti ko twasanzaye aho turi hose, turi ku isi yose. Ubu uyu murundi wese ahari niyiyumvemo ko ari umurundi, hanyuma yubaka uburundi bw'ahari. Uburundi ntibukiri ka gahugu gatoyi kari muri Afrika. Uburundi naho hose turi bwubake, ubwubakira aho uri. Ibyo ushaka kubona i Burundi uvyubakire aho ugeza, aho uri. Nk'umuyobozi w'umuhari w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano mu Burundi, norangiza nemeza atankeka ko abarundikazi twese tugiye hamwe dushobora kugarukana iteka mu gihugu cyacu. Ariko kugira ngo bishoboke,
ndahamagariye abarundikazi bene wacu kuvavanura n'ivyiyumviro n'imigenzo mibi byama bidutuma igihe cyose twama mu njyane za politiki zifatiye hanini ku bwoko. Barundikazi bavyeyi, ni twebwe twibaruka tukaririra Uburundi. Ubwo rwaruka twibaruka nibwo Burundi bw'ejo bakeneye hanini gutegura kazoza keza kuri bose. Nta muvyeyi rero yokwemera ko uruvyaro rwiwe rwigishwa n'intwaro mbi, kurementanya, gukorera amabi n'ivyaha bene wabo. Barundikazi bene wacu, dukenyereze igume, twiyamirize intwaro idahana mu gihugu cacu, duharanire ukuri n'ubutungane ari vyo soko ry'amahoro mu Burundi.